الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وافتح علينا فتوح العارفين بجاه سيد المرسلين صلوات ربي وسلامه عليه. قال الشارح رحمه الله تعالى ونفعنا به وبكم آمين. ومقتضى جعل المؤلف الإسلام في القلب أنه ماش على القول بأن الإسلام والإيمان مترادفان. Вай дӀадаханчу дарсехь тӀаьххьалера могӀаршкахьа: ولعلها لاختصارها مع اشتمالها على ما ذكرناه جعلها الشرع ترجمة على ما في القلب من الإسلام, элира цо, على ما في القلب من الإسلام. Цуьнан хьокъехь къамел деш вара хӀинца. И لا إله إلا الله محمد رسول الله бохуш дерриг а, и доца доллушехьа, вай мел дагардина хила долуш долу и Ӏакъаидаш, цо чулацарца шарӀо динчух тера ду иза, ترجمة على ما في القلب من الإسلام, хьан даг чохь долуш долчу исламан маьӀна аьлла. Вот и ислама, иман, ислам цхьа маьӀненгахь долуш санна, оцу раъйон тӀехь имам Санусичо аьлла боху цо. ومقتضى جعل المؤلف, муаллифо الإسلام даро лоьхуш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, في القلب, даг чохь цо ислам дар, أنه ماش على القول بأن الإسلام والإيمان مترادفان. Ӏеламнаха юкъахь лелаш хила долуш долчу даш тӀехь волуш тера ву имам Сануси, иман, ислам цхьана маьӀненгахьа, ши дош ду и шиъ. أي معناهما واحد. Цаьршин маьӀна цхьаъ ду. ХӀун ду иза маьӀна? وهو تصديق النبي صلى الله عليه وسلم. И Делан элча бакъвар ду, في كل ما جاء به, цо деана долуш долчу массо а хӀумангахь, хӀунда аьлча, مما علم من الدين بالضرورة, динах ду аьлла шеко йоцуш, массарна девзаш хила долуш долу хӀума дара иза. Ӏеламнаха юкъахьа, хилаф хьаеана, иман, ислам цхьа маьӀненгахь ду, я хӀоранна шен-шен маьӀна ду цаьршин. Иза туьйлуш болу некъ, гӀоле болу некъ шарихьо вайна хьабуьйцур бу. ТӀаккха тасдикъ аьлчи, Делан элча бакъвар бохуш дерриг а, цкъа дуьххьара и бакъ хилар Делан элчане дила дезаш а ду, шозлагӀа, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хьадеана долуш долчу массо а хӀумангахьа и бакълуьйш ву иза аьлла. И бакъ элча хилар, цо хьадеана долуш долу хӀума массо а ша дерриге, тӀаккха иза бакъ ву иза аьлла, и ши хӀума ду тасдикъ бохучо вайна хьагучудоккхуш дерриг. Элча бакъ хилар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха цо хьадеана хила долуш долу массо а хӀумангахь и бакълуьйш ву аьлла. والراجح, хӀинца и иман, ислам мутарадиф ду, тӀаккха синонимаш ю уьш, цхьатера маьӀна долуш, хӀоранна шен-шен баш-баш маьӀна ду. والراجح القول بأنهما متغايران معنى. МаьӀнехьа башхо еш ду и шиъ, оцуьнан шен маьӀна ду, вукхунна шен маьӀна ду. فالإيمان هو التصديق المذكور, иман вай хьахдинарг ду. И хӀун ду? تصديق النبي صلى الله عليه وسلم في كل ما جاء به مما علم من الدين بالضرورة бохуш дерриг а иза ду. وهو, и тасдикъ, أمر باطني, къайлаха долуш долу хӀума ду иза, дагаца хӀоттаделла хӀума ду иза. قائم بالقلب, дагаца хӀоттаделла хӀума ду, дагаца долуш долу хӀума ду иза. دليله, тӀаккха цуьнан далил, оцу батӀини долуш долчу хӀуманан далил, النطق بالشهادتين, тӀаккха шахӀадат ахь даладар, хьан даг чохь долуш долчунна таржамат ду иза, далил ду иза. والإسلام, ислам хӀун ду тӀаккха? هو الإذعان الظاهري, тӀехула дегӀан меженашца муьтӀахь хилар ду и, и ду иза. أي الامتثال للعمل, Ӏамалан хьо муьтӀахь хилар, Ӏамалан хьо тӀаьхьавазар, بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчано, пайхамаро деана хила долуш долу хӀума, тӀаккха цо вайна хьаеана хила долуш долу Ӏамал, хьо цунна тӀаьхьавазар ду, ахь цуьнца масал эцар ду, مما علم من الدين بالضرورة, тӀаккха вай динах ду аьлла шеко йоцуш, массарна девзаш хила долуш долчу хӀуманах, كالصلاة санна, والزكاة санна, والصوم санна, والحج санна. وعطف على قوله, جعلها الشرع бохучунна тӀе Ӏатф ди цо, قوله шен дош, ولم يقبل أي الشرع, шарӀо къобал ма ца ди, من أحد цхьаьнгара الإيمان, ийман къобал ца до, إلا بها أي بالشهادة, шахӀадат ахь ца далийчи, ийман къобал ца до боху. ظاهره, цуьнан захир, тӀехула хьакхеташ хилла долуш долу маьӀна, أن النطق بالكلمة المشرفة, тӀаккха шахӀадат сийлахь долуш долу дош и даладар, شرط لصحة الإيمان، شرط لصحة الإيمان, ийман хьан нийса хиларна бекъо шартун, شرط لصحة الإيمان, ийман хьан нийса хиларна бехкам болуш санна. ТӀаккха ولم يقبل من أحد الإيمان إلا بها аьлча, ахь шахӀадат хьан ца далийчи, хьо муъмин воцуш санна, захиран хьакхеташ дерг и ду цуьнах. وهو ضعيف, иза даӀиф долуш долу къовл ду иза, заьӀап къовл ду иза. كالقول بأن النطق شطر أي جزء من الإيمان. ТӀаккха и ахь маттахула хьаалар дуй, иза ийманах рукн цхьа дакъа ду аьлла бохуш долу дош даӀиф хиларе терра. И тӀаьхьара маршкахьа кхин хьакъегар ду вайн. والراجح, тӀаккха вай тоьлуш болу некъ, أن الإيمان, ийман, مجرد التصديق القلبي. И дагца бакъдар ду боху де цӀена. Ийман дагца беза болу боху бу иза. Вай хьалха дарсехьа, хьалхо даршкахь, ийман, ислам цуьнан шархь деш, и алар шарт ду дац дуьйцуш вац цугахь, алссама далилаш хьа а далош, къамел дина. وكتب في قلوبهم الإيمان бохуш долу аята, кхин-кхин аяташ, адиллаташ хьа а даккхоша, ийман дагца связанный, дагца хӀоттаделла долуш долу хӀума ду иза. وأما النطق بالكلمة المشرفة, тӀаккха шахӀадат маттаца хьадалар, فهو شرط لإجراء الأحكام الدنيوية, дуьненан ахкамаш, бусалба нахана тӀехь лелаш долу. ТӀаккха велча лийчавар, марчо хьарчадар, тӀаккха ирс эцар, бусалбане кешнаш дӀаваллар, и шена тӀехьа и ахкамаш лелорна шарт ду иза. Вайна ца хаьа, масала, вай махкахь вехаш, цхьа маситтаза хӀума нисделлакх, иштта цхьа зуда яра, цхьанний дена, керста гӀазкхи яра иза, шен дахарехь цкъа а цхьанний дена цо шахӀадат далош ладоьгӀчи цхьа а билгалваьлла хезаш стаг вацара. Ткъа цунна тӀехь хӀокху ахкам, бусалбанийн ахкам лело ца гӀо цунна тӀехь. Цундела и маттехула и хьадалар, и шарт ду хьуна, дуьненан бусалба нахана тӀехь лелаш долу ахкамаш шена тӀехь лелорехь, цул совнах шарт ду хьуна иза, тӀаккха ийман дуй, цуьнан камалехь, хьан камил хиларехь шарт ду иза. Хьан аьлча хьан ийман камил хиларан билгало йолуш дуй. لا لصحة الإيمان, хьан ийман нийса хиларна шарт дац иза, бехкам бац иза. Ахьа маттахула хьан ца аьллера аьлла, хьо муъминна Далла гергахь хир воцуш, иштта шарт дац иза. فمن صدق بقلبه, шен дагца бакъдинарг, АллахӀ Дела цхьаъ хилар, عز وجل, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, бакъ хилар, ولم ينطق بلسانه, и шен маттахула хьан ца аьлла-кх цо иза. لا لعناد, цхьа кураллина, хьакъана хӀума а доцуш. بل اتفق له ذلك, иштта нисделла-кх цунна и, цо маттахула хьан ца аьлла иза. فهو مؤمن ناج, Далла гергахь хьалхавоьдуш муъмин ву иза. لكن لا تجري عليه الأحكام الدنيوية. ТӀаккха дуьненан ахкамаш бусалба нахана тӀехь лелаш долу лела дац цунна тӀехь, كدفنه في مقابر المسلمين والصلاة عليه. Бусалбане кица вай даим долуш долу масал дуй, и ду-кх иза. Бусалбане кешнашка дӀаваллар, тӀаккха цунна тӀехь докъа ламаз дар а. ومحل الخلاف المذكور في الكافر الأصلي. Асли волуш волу, вуй хууш волуш волу кафир хьокъехь хӀинца вай хьалха масал далийна буй, цуьнан хьокъехь ю и хилаф. وأما أولاد المؤمنين, муъминех доьзалш, فليس نطقهم بالكلمة المشرفة, сийлахь дош цара хьаалар, شرطا ولا شطرا اتفاقا. Ийман декъах дакъа дац иза, я бусалбане ахкам шена тӀехь лело шарт бехкам бац и. Бусалбанех, муъминех доьзалша, муъминахана тӀехь лелаш хила долуш долу ахкамаш царна уьш кхелхичи иштта дӀабухкур бу. كالذي له عذر في عدم النطق بها. كالذي له, и хьанах тарвина бусалбанех доьзалш буй, шен бехказло еш верг вуй, في عدم النطق بها, и хьаала йиш йоцуш бехказло еш верг. Бехказло еш верг. Маттахула хьаалуш вац кхин масала. فيحكم عليه بالإيمان, и муъмин ву олий, ийман долуш стаг волу хьукм до цунна, وإن لم ينطق بها أصلا, маттахула хьаьлла вацахь. Масала, ала дезаш меттехьа цуьнга и бусулба вац хьожуш, шариат, бусулбанех ахкам шена тӀехь лелорехь иза вуьйш, и ала аьлча, хьан ца олуш дуьхьал волий иза? ТӀаккха уже цунна тӀехь куфраллин хьукм дийр ду, хӀунда аьлча шен даг чохь долуш долу хӀума ду цо инкарло ярца, хьан ца аларца гучудоккхуш дерг. نعم، бакъ ду, يجب عليهم, тӀаккха عند إمامنا مالك, тӀаккха царна тӀехь важиб ду хьуна боху имам, хӀара вай ма-аллара имам Маригъни Тунисера ву, церан цигахь дерг Малики мазхаб ду, النطق بها مرة, цкъа аьлла ала деза цара, في العمر كالحمد والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم, Далла хастам бар, салават-салам على رسول الله, шен Ӏумрехь цхьазза диллар важиб хиларе терра. وظاهره أيضا أنه يشترط في، وظاهره, оцу имам Сануси цо динчун захир хӀун ду, أنه يشترط في الدخول في الإيمان الإتيان بالنفي والإثبات. Стаг ислам дине чу вогӀуш заман чохьа, иймане вогӀуш заман чохьа, الإتيان بالنفي لا إله аьлла. Нафи ма дуй вай. Юха исбат إلا الله. لا إله, и нафи ду вай, إلا الله, исбат. И дало дезаш санна захирехь хьакхеташ дерг и ду хьуна боху. وتقديم الهيللة على ما بعدها, то есть لا إله хьалха даьккхина, محمد رسول الله тӀехьа даьккхина. То есть محمد رسول الله, لا إله إلا الله аьлча мегар доцуш, لا إله إلا الله хьалха а даьккхина. وهو قول عند المالكية боху. Малики мазхабехь болчарна гергахьа къовл ду иза, وبه قال أكثر الشافعية, дукхах болчу ШафиӀи мазхабехь болчара аьлла иза, لا إله хьалха даьккхина, إلا الله тӀехьа доккхуш, юха тӀаккха محمد رسول الله тӀаьхьа олуш. واشترط أصحاب هذا القول, оцу дешан дайша хӀун аьлла хьуна аьлча, бехкам бина, أيضا الإتيان بلفظ أشهد бохуш долу дош ду, иза а дало деза аьлла. И бехкам бина цара, أشهد бохуш дерг. Ас тоьшалла до бохуш дерг. والقول المعتمد عند المالكية, Малики мазхабехь муӀтамад долуш долу къовл, أنه لا يشترط شيء من ذلك, дагардинчух цхьа а бехкам болуш цхьа хӀума дац. وبه قال بعض الشافعية, цхьаболу ШафиӀи мазхабехь болчара аьлла иза, وهو مذهب الحنفية, Хьанафи мазхаб ду иза. Делан къинхетам бу, иштта и царна юкъахь хилаф йолуш, тӀаккха мелла دائرة الإيمان والإسلام шор йоккху цара тӀаккха. وعليه, цу тӀе доьгӀчи, فإذا قال الكافر аьлчи, الله واحد, АллахӀ цхьаъ ву, ومحمد رسول الله элира цо. الله واحد, нафи дац цигахь дац, الله واحد аьлла исбат ду кхузахь. ТӀаккха ومحمد رسول الله элира цо. أو قال محمد رسول الله والله واحد элира цо. ТӀаккха хьалхарниг хьалха даьккхина, Дела цхьаъ вар бохуш дерг тӀехьа даьккхина цо. كفاه ذلك, иза цунна кхачаме ду боху и бусулба хиларехь. وإنما أتى الشيخ بلعل, оцу 157-й страница тӀехь, ولعلها لاختصارها, لعل للترجي долу и далийра цо, и хиларе сатуьйсуш иштта хила тарло иза аьлла. وإنما أتى الشيخ بلعل التي للترجي ша долу, ولم يجزم بما ذكره, ша хьахийна долчунца жазм бина, чӀагӀдина ца хилира цо. ТӀаккха цо хьахдинарг хӀун ду? И шахадат ترجم على ما في القلب من الإسلام ду иза аьлла. لاحتمال أن تكون الحكمة, хьикмат хила тарло аьлла ихтимал кхин а вероятность йолун дела, في جعل الشرع لها, тӀаккха шарӀо дарехь, ترجمة على ما في القلب من الإيمان, даг чохь долуш долчу ийманан маьӀна деш, في عدم قبول الإيمان من أحد إلا بها, ийман цхьанне дегара къобал дийр ма дац, и шахадат ца далийча бен ма, غير ما ذكره, ша хьахийна доцург дуй, иза кхин хила тарлон дела цигахь кхин ихтималаташ хила тарлон дела, لعل аьлла далийна боху цо иза. Ин шариӀо لا إله إلا الله محمد رسول الله, и мухтасаран дош долу и дош далийна, доцца дош далийна, и дукха Ӏакъаидаш шена чу а лоцуш, и доца хилар, даг чохь долуш долчу хӀуманна таржима деш хила тарло иза аьлла, цо لعل аьлла далийна, тӀаккха иштта ду аьлла чӀагӀдина ца олуш, кхин ихтималат шена ца хууш, кхин версеш цигахь хила тарлуш йолун дела. ثم فرع على ما قدمه, тӀаккха ша оцу ла илаха иллаллах бохучу хьокъехь дийцина долуш долчу хӀуманна тӀе, хӀинца тафриӀ деш, цу тӀе хьадалош ву и дакъош, цу тӀе декъна хьадалош ву кхин къамел. على ما قدمه في شأن الكلمة المشرفة, сийлахь долуш долчу калиматин хьокъехь, ما سيذكره، ثم فرع على ما قدمه ما سيذكره. ХӀара ما мафӀул бихӀи ду вай, ша хьахор долуш дерг في الختام, хӀокху жайна чаккхенгахьа, عقب هذا, хӀокхунна тӀехьа, хӀокху ша дийцина долуш долчу хӀуманна тӀехьа. ХӀун ду аьлча, хӀара ду فضائل كلمة التوحيد. Хьокъехь цо хьадалор долуш долу дош. فعلى العاقل أن يكثر من ذكرها. فضائل كلمة التوحيد, цуьнан дозаллаш, كلمة التوحيد, ومزايا الإكثار من ذكرها المختار, тӀаккха иштта и сийлахь долуш долу дош, и дукха хьехорах, цуьнан хуьлуш болуш болу пайданаш, къаьсттина цуьнан долуш долу дозаллаш, وما فيها من العجائب والأسرار. ТӀаккха дуккха и дешнаш бахарехьа, калимату тавхьид, цуьнгахь йолуш йолу къайленаш, тамашийна белхаш, уьш хӀун ду дуьйцур ду вай, Ӏажаибах, асрарах лууш дерг. لمن أريد به خيرا في هذه الدار وفي دار القرار. ТӀаккха шена дика дан лиъначунна, Дала шена дика дан лиъначун бохург ду иза хӀокху дуьнен чохь, кхана догӀу долчу, тӀаккха ялсаманехь, дарул къарар. ТӀаккха дӀаер йоцуш, цецйолуш йолу шена чохь долуш долу ниӀмат цецдолуш дӀадер доцуш бохург ду иза, حتى يكون من المصطفين الأخيار, тӀаккха وينال منازل الأبرار, حتى يكون لمن أريد به خيرا حتى يكون من المصطفين الأخيار, хаьржинчарех хилийтархьама, хиллалц бохург ду иза, وينال منازل الأبرار, Дала шайна дика дина болчеран дарже и кхача. قد ختم المؤلف, муаллифо, имам Санусичо, чекхдехи مسائل هذه العقيدة, Ӏакъидат масаилаш чекхдехи кхо, بالتحريض, вай сутара дахарца, على ذكر الهيللة, ла илаха иллаллах бохуш долу дош хьехадар тӀехь, تلاوة وتلقينا, тилаватан и, тӀаккха и дешарца, талкъин кхечарна и, тӀаккха талкъин деш и дӀадешарца, في جميع الحالات المرضية, массо а, тӀаккха Дела реза волчу хьелашкахь, لكي ينال الذاكر, тӀаккха Дела хьехош волу Делан лай кхачийтар дуьхьа, المقامات العلية, лекха сийлахь йолуш йолу макъамаш, والمواهب اللدنية, Далла гергара сийлахь долуш долчу даржашкахь, совгӀаташкахь, والأسرار الربانية, тӀаккха Дела сийлахь йолуш йолчу къайленашка и кхачийта, حيث قال رحمه الله ومنحه رضاه, Дала къинхетам бойла цунах, цо ала аьлла, Дала ша реза вар лойла цунна, فعلى العاقل, хьекъал долуш волчу стагана тӀехь ду, яъни цунах хьекъал долуш лууш дерг المؤمن, муъмин стагана тӀехь ду, хӀун ду, أن يكثر من ذكرها, тӀаккха хӀайлалат, и дош, ла илаха иллаллах, дукха бахар. بعد أن يضبط لفظها, лафзан шен-шен хьарк дӀаелча, цунна шен деша ма-деззара, ала ма-деззара и олуш дуй. لئلا يلحن فيه, гал ца валийта, маьӀненгахь гал ца валийта, дабт, шен нисдан ма-деззара дош нисдина дӀаалар. وبعد أن يعرف معناها, маьӀна, тӀаккха шена цунна девзинчул тӀаьхьа, ولو إجمالا, тӀехула шена цунна вай мел дийцина долуш долу тафасилаш, уьш цунна ца йовзахь, яъни, لا معبود بحق إلا الله бохуш долу, цунна тӀехула долуш долу маьӀна цунна девзачхьана. И довзар, тӀаккха, шарт лелнарг цхьа бу, именно Дела хьехо дӀаволуш хила волуш волу стаг, цо тергам беш ду оцу деши маьӀна. Юха цул тӀаьхьа оцу деши маьӀна тергал ца деш, и дӀаводахь, тӀаккха хӀума дац. وأقل الإكثار منه. ТӀаккха عند الفقهاء, фукъахааш гергахь, ла илаха иллаллах дукха баха барам мел бу, хӀара стаг Дела дукха хьехош ву, ла илаха иллаллах дукха бохуш ву аьлла. Уггар лахара барам 300 في اليوم والليلة, денний буьйсанний чохь 300 ала дезаш ду-кх цо. Салават хьокъехь деана иштта, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муксиринех, дуккха а пайхамарна салават дуьллучарах хила, лахара барамехь дийнахь 300 салават дуьллуш хила веза аьлла иза. 300 кӀезиг дуьллуш валахь, муксиринех лоруш вац иза. وعند الصوفية 12 ألفا, тӀарикъат ахӀлун гергахьа 12 эзарза ала везаш ву иза, Дела дукха хьехочарах хилийта. И дош цо аларца. والإكثار من ذكرها مندوب مؤكد. И дош дукха бахар, иза чӀагӀдина суннат ду иза. وليس بواجب اتفاقا, ваджиб-м дац и массеран барт хилла. وإنما عبر المؤلف بعلى فعلى العاقل, хьекъал долуш волу стагана тӀехь ду аьлла. على хӀунда аьлла цо? المقتضية للوجوب, и ваджиб ду аьлла, тӀаккха маьӀна билгалдеш долу. للحث على الإكثار من ذكرها, и дуккха а бахарна тӀехь, сутара бахарна дуьхьа аьлла-кх цо. ХӀунда? لما ورد في فضلها, шен дозаллин дуьхьа деана долчу хӀуманна дуьхьа, хӀунда аьлча من الأحاديث الكثيرة, дуккха а хьадисаш ду даьхкина, оцу дешан дозалла дуьйцуш, цундела хьекъал долуш волчу стагана тӀехь ду хьуна и дош дукха бахар аьлла цо. فمنها, оцу ахьадисех ду хьуна, ما رواه إمامنا, вайн имамо Малика далийна дерриг а дийцина, في الموطأ чохь, رحمه الله, من قوله صلى الله عليه وسلم, элчан дашах: أفضل ما قلته أنا والنبيون, أفضل ما, дезох дерриг, قلته, ша аьллачух дезох дерг, уггар ша аьллачух уггар деза дерг, أنا والنبيون, ша, шел дӀабахна болуш болу пайхамарш, من قبلي, لا إله إلا الله وحده لا شريك له бохуш долу дош ду хьуна. ومنها ما روي من قوله عليه السلام: من قال لا إله إلا الله ومدها. لا إله إلا الله. Хаза озош, мукъамехь хаза дахдеш аьлларг, هدمت له 4000 ذنب من الكبائر боху, даккхийчу къинойх 4000 къа охьур ду боху цо цунна. قالوا: يا رسول الله, хӀай Делан элча, аьлла-кх цара, فإن لم يكن له شيء من الكبائر, даккхий къинойх цуьнан цхьа а дацахь, хӀун хир ду тӀаккха? قال: يغفر لأهله ولجيرانه, цуьнан доьзална, долахошна гечдийр ду. ومنها ما ثبت, ومنها ما روي, и даӀиф хьадис ду хьалхара дерг. ДаӀиф делахь, في فضائل الأعمال деана долун дела, иза мазхӀаб جمهور العلماء, имам Бухаричун, имам Ахьмад ибн Хьанбал, Муслимин, бохуш болуш болчу мухьаддисийн, церан массеран мазхӀаб ду иза, Албани гучуваллалц, ваххабистийн мадрасат гучуяллалц, тӀаккха Албаничо дина долуш долу доккха зулам хӀун ду, даӀиф хьадисий, мавдуӀ хьадисий цхьана дарже охьадиллар ду. Масала, Таргъиб ва Тархиб жайна ду-кх хьадалийна. Сахьихьу Таргъиб аьлла, хӀун аьлла, сахьихь хӀун аьлла аьлла, муаллифе, Ӏалашо ю, полностью юхуш некъ бу цуьнниг. Мухьаддисиний, дӀабахна хила болуш болу мухьаддисин манхӀаж, церан некъ бохош, хӀунда аьлча даӀиф цунна, сахьихь долуш долу хьадис далла ду цо, даӀиф долуш долу хьадис далла ду цо, хӀунда аьлча мухьаддисиний, дукхах болчерий, фукъахаий, массерий церан мазхӀаб хиллан дела, даӀиф долуш долчу хьадисаца Ӏамал яр. Имам Нававичо даӀиф жиддан хилчий магийна Ӏамал яр. Цхьаболчарна моьтту, даӀиф жиддан хила ца деза, хӀан-хӀа, даӀиф мавдуӀ ца хилчарна даӀиф жиддан хилчий мегар ду аьлла. Фадаил аӀмал цигахьа цаьрца Ӏамал яр. ТӀаккха Албани, цо умматан хаза несан чӀогӀа доккха зулам дина цо. ХӀинца вай любой, Тирмизи жайна хьалаьцчи, Суютичун жайна хьалаьцчи, хӀинца хьехам еш долу и Мунзиричун Таргъиб, Тархиб ала, Мухьаммад Ӏаввамас дуьйцу шен къамелехь, Дала Ӏалаш войла иза, воккха мухьаддис, мухьаккъикъ ву иза, Шемара. ХӀинца Стамбулехь вехаш ву иза. Муаллифий шен цхьа Ӏалашо ма ю и жайна деш заман чохь. ТӀаккха цуьнан Ӏалашо полностью юха а еш, и жайна динарг мухьаддис ву, Ӏалим ву, хаза несан чӀогӀа воккха хьафиз ву хьадис Ӏилмангахь. ТӀаккха цуьнан шен Ӏалашонах, цуьнан жайна доха а деш, зулам ду цо муаллифана деш дерг. ТӀаккха цо сахьихь долуш долу хьадис хьадалдо, хьасан долуш долу хьадис хьадалдо, даӀиф долуш долу хьадис хьадалдо, даӀиф долуш долчу хьадисаца Ӏамал яр Ӏелам-наха иза магийна ду, цо дӀа хьо и мавдуӀ дарже и даьккхичи, цкъа делахь, мавдуӀ дац иза, мавдуӀ ду аьлла, харцо ю цо кхуллуш ерриг, тӀаккха хьадис Ӏилмангахь аша массара а Ӏамадарре, санад бахьана долуш, санад бахьана долуш луш ма дуй хьукам. ТӀаккха хьадисанна, дукхахьолехь хьадисанна санад бахьана долуш, я даӀиф ду, или сахьихь ду олий хьукам ду цигахь. На самом деле, и сахьихь ду аьлла долуш долу хьадис, на самом деле, сахьихь ца хила тарлуш ихтимал ю цигахь. Лакин ли сиххьати санад, риджалаш, акъвияаш цигахь хилар бахьана долуш, оцунна сахьихь ду аьлла хьукам делла. даӀиф долуш долу хьадис, цуьнан риджалаша, царна даӀф йолун дела цу юкъахь, на самом деле пайхамаро аьлла хила тарлуш долуш а, санад бахьана долуш хьукм дина, и хьадис даӀиф ду аьлла. Хийла заманан хьелаша даӀиф долуш долу хьадис Ӏеламнаха дуьйцу, сахьихь хилар билгалдаьккхина. Цхьа турукъашца, шайн некъашца. ومنها ما ثبت، ومنها ما ثبت, уже кхузахь сецдаьлларг сахьихь дерг ду. عنه عليه الصلاة والسلام أنه قال, Делан Элчано элира аьлла: إذا قال العبد, Делан лайно аьлча, لا إله إلا الله, и Делан лайно и дош аьлча, أتت على صحيفته, цуьнан тептар Ӏамалш дӀаяздеш хила долчу тӀе догӀу иза, فلا تمر على خطيئة, цхьа къа дуй, цунна тӀе ма ца кхочу хьуна иза, тӀех ма ца долу, إلا محتها, и цо дӀадаьккхина бен, къа дӀадоккху цо. حتى تجد حسنة مثلها, ша санна долуш долу цхьа дикачу, цуьнга дикачу Ӏамале ша герга кхаьччи, فتجلس إلى جنبها, цунна улле ваха хуу боху и дош. Хьан Ӏамале тептар де дӀаяздо боху ду-кх иза. ومنها قوله صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. ТӀаьххьале дош дуьненах дӀакъаьсташ, لا إله إلا الله хиллариг ялсамани чу гӀур ву боху цо, دخل الجنة, ялсамани чу ваха иза, гӀур ву боху ду-кх и шеко йоцуш. وهذا الحديث محمول على من يستطيع النطق. من كان آخر كلامه ма боху цо, шен маттаца эхархьа аьлларг. Иза вистхила, Дала къамел дан шена могушалла аьтто бинчун хьокъехь ду иза. Мотт ца гӀуш, вист ца хуьлуш верг. ومنها قوله, цунна хьокъехь дерг ду, صلى الله عليه وسلم: من مات وهو يعلم, хууш веллариг, أن لا إله إلا الله, шена Ӏибадат дан хьакъ волуш волу Дела АллахӀ бен вац аьлла, دخل الجنة, иза ялсамани чу гӀур ву боху. وهذا الحديث محمول على من لا يستطيع النطق. Вист ца хилалуш верг вуй, мотт ца луьйш верг вуй, цуьнан хьокъехь ду хьуна иза боху. ومنها, оцу ахьадисех ду, قوله عليه الصلاة والسلام: من دخل القبر بلا إله إلا الله боху дош, оцу дашца каш чу ваханарг, خلصه الله من النار, жоьжахатин цӀарах Дала кӀелхьарвоккхур ву иза. وورد في بعض الآثار, цхьадолчу асарашкахь деана, أن من قالها, لا إله إلا الله аьлларг, 70,000 مرة, 70 000-раз, كانت له فداء, и хир ду хьуна цунна, من النار, жоьжахатин цӀарах мах хир бу цунах боху. ХӀинца вай махкашкахь, дуккха бусалба махкашкахь лелош болуш болу 70 000 зикру мах, ла илаха иллаллах. Оцу юкъера хьаэцна ду иза Ӏелам наха. И даӀиф йолуш йолу асараш елахь яьккхина, цаьрца Ӏамал еш дуккха бусалба нах, Ӏелам нах цу хьокъехь хьабаьхкинарг, яра ша шен замангахьа имам Малик мазхӀабехь имам ву шен махкахь. ТӀаккха Тунисехь Зайтуна уггар чӀогӀачу хьуьжарех цхьа хьуьжар ю. Азхар, Къаравийюн, МагӀрибера, Зайтуна, Тунисера. ТӀаккха Малик мазхӀабехь воккха имам ву хӀара, Ӏакъидатехь имам ву хӀара, воккха Ӏелам стаг ву хӀара. ТӀаккха вайн Нохчийчохь хилла моьттуш бара-кх цхьаберш и махбар бохуш долу хӀума. Гой шуна, Тунисехь а хилла, кхин бусалбанийн Ӏарб махкашкахь дуккха ма лелош ду, 100 000 лелош берш бу. 100 000 лелош берш бу. Мисрахь болуш болу, вай мазхӀаб чохь болуш болу фукъахӀаш, баккхийчу Ӏелам нах, уьш а бу и мах къобал бина лелош. وقد جرى عمل الناس شرقا وغربا. Бусалба нехан Ӏамал лелла боху, малхбалехьа, бузехьа, بالافتداء من النار ب70,000. 70 000 махин зуькар дой, жоьжахатин цӀарах и хьалхаваккхар ца туьйсуш. استنادا للأثر المذكور, ва хьахийна йолуш йолчу асарна, оцу хьадисанна тӀе а тевжина, فليفتد بها الإنسان لنفسه ولغيره боху. فليفتد بها الإنسان لنفسه, ша дӀавалале, шена бойла цо и мах, ولغيره, ша воцчунна, кхечунна бойла цо иза мах. Лахахь мухьаккъикъо, ялхолгӀа номер сноска ю, таӀликъ, и оьшур ю вай. وكيفية الفداء بالكلمة المشرفة, сийлахь долуш долу дашца мах бар кеп юй, и муха ю? أن يذكرها الذاكر 70,000 مرة. Дела хьахош волчо 70 000-раз эр ду иза, لا إله إلا الله. ثم يقول, тӀаккха эр ду цо, мел дӀакхайкхош доӀа деш: اللهم إن هذه 70,000, хӀай везан Дела, хӀара 70 эзар махин зикро, نويت بها, ас ният ди, فداء نفسي من النار, сайн дегӀ жоьжахати цӀарах хьалхадаккха. أما إذا أراد أن يفدي بها والديه مثلا, масала, шен ден-ненан, шен дений-наний тӀера мах бан лууш валахь, я кхечунна мах бан лууш велахь, فيذكر على كل واحد منهما العدد الخاص، أي 70,000, ден цӀарах 70 эзар, ненан цӀарах 70 эзар мах а бина. ТӀаккха, ويقول, тӀаккха эр ду цо: اللهم إني وهبت, хӀай везан Дела, ас совгӀатана белира, ثواب هذه 70,000, хӀокху 70 эзар махин зикро мел, لوالدي أو والدتي, я сан ден, я сан нанна, فداء من النار, жоьжахати цӀарах хьалхабахарна дуьхьа, цуьнга сатуьйсуш. وهذا كسائر الدعاء. ХӀара кхидолу догӀу доӀанаш санна, لا بد فيه من توفر الشروط, бехкамаш кхочуш хила беза, كالإيمان, масала, дӀакхелхинарг, ахь мел кхайкхош верг а, иман, бусалба долуш хила веза, тӀаккха, والإخلاص, ахь Делан дуьхьа деш хила деза, وحسن الظن بالله, ойла Делаца хаза йолуш, Дала къинхетам бойла хиларе сатуьйсуш, Дала мукъ лахь, Дала жоьжахати цӀарах и шиъ хьалхадоккхур ду, бусалба наха тхо хьалхабохур бу бохуш, وانتفاء الموانع, маниӀ, новкъарлонаш долу хӀума дӀадалар, хӀун дара аьлча, بأن لا يكون المقصود بالفداء, ахь шен мах беш верг вуй, ممن وجبت لهم النار, жоьжахати цӀе шена важиб хиллачарех, كالذين ماتوا على الكفر, куфралли чохь белларш буй уьш, وبالله التوفيق боху. Цундела, хӀинца хӀун боху тӀаккха шарихьо: فليفتد بها, и 70 эзар мах шена а бойла цо, ولغيره, кхечунна а бойла цо, بأجرة وبغيرها, мах белла а, хӀара хӀокхул сом ахча догӀу мах бехьа аьлла, я уджрат ял йоцуш, ял елла, я ял йоцуш. ТӀаккха في يوم أو أيام, цхьана дийнахь, и масех дийнахь бахбийр бан мега, и бохург ду цкъа вахийна сразу чекхбаккха безаш бац иза. مع حسن الظن بمولانا, вай Эла волуш волчу, тӀаккха الجواد الكريم, ша комаьрша хилла волуш волу, тӀаккха вай хьакъ дацахь, вай хьакъ хилале хьалха вайна ниӀматаш хьалуш хилла волуш волу, ризкъанаш латтош хилла волуш волу АллахӀ Делаца шен ойла хаза а йолуш, дика а йолуш, العفو الرؤوف الرحيم, къинхетаме, гечдеш волуш волу, جل ذكره وعظم أمره, ша хьехавар сийлахь долуш, шен боху сийлахь боккха болуш хилла волуш волчу АллахӀ Делаца шен ойла хаза тайна а йолуш, моттар шен хаза а долуш, и бохург ду, тӀаккха Дала мукъ лахь, Дала жоьжахати цӀарах хьалхавоккхур ма ву аьлла, иштта ойла юй, иштта дика а йолуш, бан беза боху цо и болх. ТӀаккха шаьш лелачухула шеко яржош хилла болуш болчу нахана мутаӀеламаш юкъахь хӀара хӀуманна Ӏилманца, фукъахӀаийн цӀарах, тӀаккха ца девзаш хилла болуш болчу нахана хаза нехан санна дӀабийца, тӀаккха Ӏилман чуьра, жайнашкара бух бу шуна яра. ومزايا كلمة الشهادة وفضائلها, къаьсттина оцу шина калиматан долуш долу мазая, къаьсттина цаьрца дерг кхечаьрца доцуш, цаьршинна дозаллаш, كادت أن لا تحصى, сацаяла герга долуш оццул дукха ду хьо боху. ومن ثم, тӀаккха цундела, цу дуьхьа, خصت بالتأليف, тӀаккха къаьсттина цуьнан дозаллаш дуьйцуш, мазаяш дуьйцуш, жайнаш дина, من عدة أوجه, башха-башха болчу агӀонгашхьара, من حيث المعاني агӀонгахьара, тӀаккха балагӀат агӀонгахьара, маӀани агӀонгахьара, иӀраб агӀонгахьара, والفضائل, дозаллий, والخواص, цуьнан хавасаш, хӀара ла илахӀа иллаллахӀ аьлча хӀара пайда бу, и ду, важа ду бохуш дуй, من علماء الشريعة والحقيقة, шариӀат Ӏелимнахера, хьакъикъат Ӏелимнахера, тӀаккха Ӏелимнаха ваӀдилла хьуна боху шариӀат охӀлуно, маӀрифат охӀлуно, علماء التصوف والتربية, тӀарикъат охӀлуно, оцу Ӏелимнаха иштта жайнаш яздеш ваӀдехкина хьуна. والله يختص برحمته من يشاء, Дала шен къинхетамца шена лууш верг хьакъастуш ву хьуна. والله ذو الفضل العظيم, доккхачу сийлахьчу диканан да АллахӀ ву хьуна. تنبيه. ХӀинца хазамаш дуьйцур ду кхо хьалха ша ма-дийццара. الأفضل للكافر, керстаган дезох дерг хӀун ду, гӀоле дерг хӀун ду? إذا أراد الدخول في الإسلام, ислам дине ша шена ван лиъчи, ألا يمد الألف من لا, ла илахӀа бохучуьра дакъа ца дар гӀоле ду цунна. في كلمة التوحيد. بل يقتصر على المد الطبيعي. ТабиӀи йолуш мад шина хьаракат барамехь. Ла. кхин ваккха ца луш. وهو مقدار النطق بحركتين, тӀаккха шин хьаракат барамехь и хьарф хьаалар ду иза, لينتقل للإيمان فورا, сразу ийман чохь валархьама. Ахь диъ-пхиъ аьлла барамехь и дахдичи, оццул барамехь, секундехь хьийла хьо, шин секундехь хьийла хьо. Оццула хьо хье ца луш, сиха хьо ийман, ислам чохь вала. بخلاف المؤمن, муъмин стагана бӀостанехьа а хилла, цунна дезох дерг хӀун ду? Дастар дац, فإن الأفضل له المد, дахдар муъмин стагана цунна дезох ду. أي الزيادة على المد الطبيعي. ТабиӀи мад дуй, цул сов ваьлла, тӀаккха мад мунфасил, ла, диъ, пхиъ аьлла барамехь шен дахдийр ду цо. ТӀаккха цундела, тӀаккха тӀарикъат охӀлано, муридаш, мукъам олуш болчара иштта дахдеш ду, и шен цхьа бух болуш, шайхашкара хьабеана болуш болу боху бу иза, и мичара хаьа вайна, хӀокхо боху: إلا أن يأمره شيخه بطريقة فيتبعها. Шайхо, тӀарикъат шайхо, шега омра дина дацахь, дахдийр ду цо иза. Цо иштта хӀокху барамехь бен дахдийр дацахь, хӀокху барамехь эр ду ахь олий, цо муридана тӀедуьллий, فيتبعها, оцу некъан тӀаьхьа возур ву иза боху. ХӀунда аьлча Дала шена елла хилла йолчу серлонца, бакъонца шен мурид муьлххачу макъамехьа, муьлххачу хьолехьа дика хьал кхуьур ву цунна хаьа. Цуьнан иза мила ву? Дера ву, طبيب القلب ووالد الروح ву иза. Цуьнан дегалор ву иза, цуьнан синда ву. Синда бохург ду хьуна аьлча, са مربي الروح ву, са цуьнан кхиош верг ву иза. Са цуьнан кхиош верг ву. ТӀаккха хӀо вай эвлаяийн цӀарах, тӀаккха олучу заман чохь Илсхан-Хьаьжин хьокъехь муридаш синой да аьлча, и са кхоьллинарг и ваша санна, оцу маьӀнинга а доккхий, ваха беш, цара сразу бухӀтан а хуьлий, и хӀума до цара. ТӀаккха иза шайхи мураббийний хьокъехь синой дай бохуш долу хӀума, иза истилахь, термин ю, и лелаш хӀума ду иза. مربي الأرواح, синош кхиош болуш болу, тарбият еш хилла болуш болу да, хьан шен сиха букъах хьаваьлла хилла волуш волу доьзалхо, тӀаккха цо и шен кхиор цуьнан кеп ю, шайх а, тӀаккха цуьнан са дуй, и кхиош волуш волу да ву иза. ТӀаккха дай, да кхоъ ву аьлла. Да кхоъ ву аьлла. Хьо дуьнен чу валарехь бахьана хилла волуш волу хьан да ву, тӀаккха шен йоӀ, الأب الذي زوجك, шен йоӀ хьоьга маре йитина волуш волу хьан да ву, والأب الذي علمك, хьуна Ӏамийна волуш волу, Ӏилма Ӏамийна волуш волу, Делан новкъахь нисдина хилла волуш волу да ву. Царех тӀаккха синой дай олу царех. الأب الروحي، الوالد الروحي олий, иштта далош ду иза. وقول المصنف, мусаннифи дош, مستحضرا хиллачу хьолехь, боху цо ала дезаш долу дош, حال من الضمير المستتر في أن يكثر бохучуьра дамирах хьал ду иза, العائد على العاقل ша йоьрзуш йолу, والمعنى فعلى العاقل, хьекъал муъмин стагана тӀехь ду, أن يكثر من ذكر لا إله إلا الله бохуш долу дош дукха бахар, في حال كونه مستحضرا أي ملاحظا, и тергам беш хиллачу хьолехь, цуьнан коьрта чохь дош, и даг чохь дош, لما حوت عليه, оцу калимато чулаьцна хилла дош долу хӀума хӀун дара аьлча, من عقائد الإيمان дара. Вай дийцина дош долу Ӏакъидаташ дара, ийман. Уьш المتقدمة, хьалха даьлла вай дийцина долу. ولو إجمالا, общем, тӀехула хьуна ахь шадерг тафасилаш, и массо а масъалат ахь сразу дуьхьал шадерг дагалаьцна дацахь, إجمالا, общем, тӀехула маьӀна дагалаьцна, цуьнан тергам бина, и бохург ду аьлча, بأن يلاحظ عند ذكرها لا إله إلا الله олучу заман чохь тергам бар, لا معبود بحق إلا الله, шен Ӏибадат дан хьакъ волуш кхин Дела ма вац, тӀаккха АллахӀ бен аьлла, معنى الإجمالي. أو لا مستغنيا, المعنى اللزومي дарий вай, хӀора первый мантукъ дарий вай, المعنى اللزومي. أو لا مستغنيا عن كل ما سواه, тӀаккха ша шеца кхачаме волуш цхьаьнгге хьашт воцуш, ومفتقرا إليه كل ما عداه, массо а хӀума шега хьашт долуш верг бен ма вац хьуна, إلا الله, АллахӀ бен аьлла. Цу шиннах цхьа маьӀна ахь дагалаьцчахьана, кхачаме ду хьуна боху, ولا يلاحظ, тергам бийр бац цо, اندراج العقائد في ذلك, вай мел дагардина хилла долуш долу. Уьш хӀора Ӏакъидаташ, уьш цу кӀел доьлху аьлла, и цуьнан тергам бар, и Ӏа дагалацар тӀехь дац хьуна. وهذا, хӀара, أعني, суна лууш дерг, استحضار معناها عند الذكر ولو إجمالا. Дела хьахочу заман чохь цо и дагалацар ду хьуна боху. لا، وهذا أعني استحضار، وهذا, хӀара боху, أي أعني استحضار معناها عند الذكر ولو إجمالا. И Дела хьахочу заман чохь иджмалан хилла, и цуьнан маьӀна дагалацар бохуш дерг дуй, لا تتوقف عليه الإثابة. И ахь дагалацарца зависит деш доьзна дац хьуна мела хилар дуй. لأنه شرط كمال. Камина буьззина хьуна мела хиларан бехкам бу иза. Хьуна общем, вообще мела хиларан бехкам бац, ахь дага ца лаьцнера аьлла, хьо мела ца хуьлуш вуьсур вац. بخلاف فهم معناها قبل الذكر. Дела хьахо дӀаволлал хьалха цуьнан маьӀна дуй хьо кхеташ хила везаш ву боху. لا معبود بحق إلا الله и дуй. ТӀаккха Ӏа и маьӀнаш дага ца лоцуш хьо дӀавахчий, цхьа а хьуна мела боцуш вуьсур вац хьо боху. Камилан буьззина болуш болу мела иза чу мел лоцуш хила долуш долу, ахь мел Ӏамийна долуш долу Ӏакъидаташа, церан тергам беш хьо, ма мел дийцина долуш долу 20 сифатий, царна дуьхьал деггий, 40, юха хьадалийна долуш долу 8-й, юха царна дуьхьал долу 8-й, тӀаккха 16-й, иштта дӀа, уьш дерриге чу а лоцуш дӀавахара иза онда болх бу, и тӀаккха цуьнан мел дукха лакхара бу. فإذا ذكرها ولم يفهم معناها فلا ثواب له أصلا. ТӀаккха ша ла илаха иллаллах бохуш долу даш, цуьнан маьӀнах кхеташ воцуш, маьӀна хаа дезаш ма ду цуьнан, цуьнан маьӀнах, я хахуш цунах теша везаш ма ву, тӀаккха мела хир бац хьуна боху. وقوله حتى تمتزج مع معناها بلحمه ودمه. ДӀавалера чӀогӀа дош ду. И муха, и маьӀна дагахь долуш, ахь ала дезаш ду хьуна аьлча, حتى تمتزج, и كلمة التوحيد, مع معناها, шен маьӀница, цо чулоцуш хила долуш долу шен маьӀница, хьан жижигах, хьан дилхах, хьан цӀих, тӀаккха дӀаэдаллал, иштта оццул чӀогӀа хьо хьудурехь волуш, хушуӀехь волуш, и маьӀнаш дагалаьцна а волуш, иштта Дела дагахь волуш, иштта хьахо веза иза. حتى бохуш дерг غاية في الإكثار من ذكرها. ТӀаккха и оццул и дукха хьехадаран гӀаят дуй, и цуьнан чаккхе, в конечном итоге, хьан дилхах, хьан цӀих и дӀаэлур долуш, оццул дукха хьехавелахь и Дела боху. Цуьнан гӀаят ду аьлла билгалдина вай. والمراد بالامتزاج هنا شدة التمكن. Имтизажах حتى تمتزج дӀаэдалла боху дуй, и лафзия, цуьнан маьӀне, хьан дилхах, хьан цӀих цунах лууш дерг хӀун ду? شدة التمكن. Гуттар а ахь дукха баьхна, и калимату тавхьид, и маьӀна хьан дегӀах, хьан сих, хьан цӀих чӀагӀделла, хьоьца дӀанисдалар ду хьуна боху. Дика цуьнан чӀогӀа устроиться дар дуй цо хьан дегӀах чохь дац. فإذا أكثر المؤمن من ذكرها, муъмин стага и дош дукха баьхчи, وداوم عليه, даиманна а цо и баьхчи, и дуккха а бохуш дӀавахча, تمكنت منه ظاهرا وباطنا, цуьнан дегӀах чӀагӀло дӀахӀуттуна иза боху. أشد التمكن, гуттар чӀогӀа чӀагӀло хьан дегӀах дӀа а вей дӀахӀутту хьуна иза, بحيث إذا ترك ذكرها, и хьехор цо диччи, جرى على قلبه ولسانه بغير اختياره. Маттахула, дагахула, маттахула, шен ламехь а доцуш, и дош дӀалелаш хир ду хьуна боху. Цхьаболу нах наркозехь болчу заман чохь иштта Дела хьехош ролик шена вайн. ولهذا, цундела, حكي, дийцина, عن بعضهم, цхьаболчарах, أن لسانه, цуьнан мотт хилар, كان يهلل لا إله إلا الله бохуш, حالة نومه, вижина Ӏачу хенахь. وحكي أن بعضهم, цара цхьаберш хилла аьлла дийцина, قطع رأسه, корта баьккхинера, فسمع تهليل دمه, цуьнан цӀийно لا إله إلا الله олуш хезнера боху. Оццул чӀогӀа мутамаккин долуш, дегӀа чохь чӀагӀделла дӀахӀоьттина хилла, цӀийца чӀагӀделла дукха баьхна, дезарца, шовкъаца, марзонца кхеташ, цара и чӀогӀа баьхна, цундела цуьнан цӀийно и аьлла-кх тӀаккха. وكان بعضهم يقول, царах цхьаволчо олуш: «الله، الله», алара цо даиман, فتواجد, шовкъ еана хилла цунна, хьалакхаьчна цуьнга, فأصاب رأسه حجر, коьртах тӀулг кхетта цунна, فشجه, масала, корта эккхийтина цуьнан, فسال دمه على الأرض, цуьнан цӀий латта тӀе охьадахана, فكتب, яздира оцу цӀийно, الله، الله аьлла яздира боху. Цхьа а тамашийна хӀума дац хӀара. فإذا امتزجت الكلمة المشرفة, хӀара сийлахь долуш долу дош дӀаийчи, بلحم ذاكرها ودمه, и хьехош волчунна, тӀаккха жижигах, дилхах, цӀийх, فإنه يرى لها, тӀаккха и цунна и дешнаш бахьана долуш гур ду хьуна, من الأسرار, къайленаш, والعجائب, тамашийна болу белхаш гур бу, إن شاء الله تعالى, ما لا يدخل تحت حصر, дагардалур доцуш, къайленаш, хьелаш, тамашийна белхаш, أي تحت عدد محصور, дагардалур доцуш. وهذا, хӀара хӀинца асрараш, Ӏажаибаш имам Санусичун лууш дерг хӀун ду, боху шарихьо: وهذا كناية عن المبالغة في الكثرة. ХӀара жумла юй, хӀара жумла, فإنه يرى لها من الأسرار, и дерриге а жумла тӀехь цунна лууш дерг, тӀаккха дукха баха дезар, дукха баьхча хуьлуш долу беркат. وأراد بالأسرار, къайленашах лууш дерг, صفاء القلب, дог цӀена хилар, والتجليات التي ترد عليه من الله تعالى, Делера цунна дуьсуш долуш долу хьелаш дуй, дика белхаш буй, шовкъаш, хьелаш, таджаллияташ, Дала цунна деш хила долуш долу диканаш. Уьш ду хьуна боху, وأراد بالعجائب, цунна лууш дерг, الأمور الظاهرة, тамашийна хӀумаш ду, كالخوارق للعادات, караматаш дуй, караматаш дуй, كالخوارق للعادة, Ӏадат тӀехь доцуш долу, Ӏадат дохош долу хӀуманаш, караматаш гучудевр ду хьуна цуьнан боху. Илсхан-Юртара шайх цӀарах дийцина, قدس الله سره, дукха ю суна иза, со жиммалехь волчу хенахь дуьйна, хезна хьадогӀуш баккхийчара а дуьйцуш. ТӀаккха даккха ма-деззара, хӀара вирд доккхуш хила волуш волу бусулба стаг, шен мурид. لا إله إلا الله. Дуьззина ала ма-деззара ала а олуш. Вай хӀокху шарихьо дийцина долуш долу шуруташ дуй, уьш кхочуш деш. ХӀокху дӀакховдийна, башха цо дӀахарцбарх батамаш хир ма бацара аьлла-кх. Оццул чӀогӀа дош ду-кх иза. Тамаш банне а бойла яц, оцу дешан дозалла вайна хаа-кх элчано, صلى الله عليه وسلم, ворхӀ стигал латта мизан цхьана терзан тӀедиллича, оццул барамехь къинош хилча, ла илаха иллаллахӀ бохуш долу дош вукхунна тӀедиллича, Дала къобалдина дӀаэццарг. ВорхӀ стигале, ворхӀ латта вахьа таьӀар долуш оццул деза ду ца аьлла элчано, صلى الله عليه وسلم. Башха хӀун ю? Башха хӀун ю? Цхьа гӀамар буьртиг бен хӀума яц Делан Ӏаламехь. Иза хӀара ду иза, караматаш Дала лур ду бохург, делла бохург ду и Дала ша дика динчу нахана. И дош гучудаккхар дуьхьа кхоьллина дац АллахӀ Дала хӀара дуьне, шен элчане, صلى الله عليه وسلم, и дош дӀа а кхайкхийтина. ТӀаккха: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، أي إلا ليعرفوني». Ша вовзийтархьама аьлла иштта Ибн Ӏаббасара дена хир долуш долу таъвилат ду. «وبالله التوفيق». Тавфикъ АллахӀ Делаца ду, Делера ду, لا بغيره. Тавфикъ АллахӀ Делера ду, кхин цхьаьнгара дац. «والتوفيق شرعا», шариӀатехь тавфикъ бохучун маьӀна хӀун ду? «خلق الطاعة في العبد», Делан лайнехь Далла муьтӀахь хилар кхоллар ду хьуна боху. «وإنما قصره على كونه بالله تعالى», «وإنما قصره», АллахӀан тӀехь дац хӀунда дина цо, то есть цуьнгара бен хӀунда дац? «وبالله», АллахӀ хьалха даьккхина цо. «والتوفيق بالله» аьлла, «والتوفيق» цо хьалха даьккхинехьара, къаср, хьаср хир дацара цигахь. Цо «وبالله», АллахӀаца ду тавфикъ, цуьнца бен дац. «لأنه لا رب غيره», кхин Дела воцун дела и бен, «ولا معبود سواه», шена Ӏибадат хьакъ верг и бен воцун дела. «نسأله سبحانه وتعالى», АллахӀ Деле доьху вай, «أن يجعلنا», вай дар, «وأحبتنا», вайна дукхабезаш берш, «عند الموت», лечу хенахь, «ناطقين بكلمة الشهادة», اللهم آمين, и ла илаха иллаллахӀ Мухьаммадур расулуллахӀ бохуш долу дош, вай матта тӀехула леладарца и алийта аьлла, Деле доӀа до вай боху хӀокху шарихьо, цуьнан доӀанна амин олу вай, цуьнан доӀанна Дала жоп лур ду. «لتكونا آخر كلامنا من الدنيا», тӀаьххьара дуьненах къаьсташ вай тӀаьххьара дош хилийтархьама. فقد روي عن نبينا صلى الله عليه وسلم, вай пайхамарах дийцина, أنه قال, цо элира аьлла: «من كان آخر كلامه من الدنيا لا إله إلا الله دخل الجنة». Дуьненах къаьсташ тӀаьххьалле шен дош ла илаха иллаллахӀ хиллариг ялсамани чу гӀур ву иза, يعني مع السابقين, хьалхабевллачаьрца цхьаьна, декъала хиллачаьрца цхьаьна. وروي عنه أيضا, элчанера дийцина, صلى الله عليه وسلم: «من كان آخر كلامه لا إله إلا الله حرمه الله على النار». Вукхул чӀогӀа ма ду хӀара. Вукхул чӀогӀа ду хӀара. ХӀунда ду и вукхул чӀогӀа? Кхузахь тӀаьххьалле дош ла илаха иллаллахӀ хиллариг Дала жоьжахатин хьарам йина иза боху. Цхьана лахьзатанна, секундан чу ван йиш йоцуш, хьарам йина иза боху. Важа دخل الجنة аьлча, ялсамани чу гӀур ву аьлла баьккхина кхаъ бу? Ӏазап а даьккхина, ваха а тарло боху ихтимал ю цигахь. Вай до: «من صلى البردين دخل الجنة», аьлла дукха хьадис ду, масалан, уьш: «من صلى البردين دخل الجنة». ТӀаккха бардайни, Ӏуьйра ламаз, малхбуза ламаз ду-кх иза. И ши ламаз динарг ялсамани чу гӀур ву аьлла пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Кхаъ баккхарехь, цул чӀогӀа дика хӀун ду? «لن يلج أحد النار صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروبها». ВагӀана гӀур ма вац жоьжахатин чу. Малх хьакхийтале, малх дӀабузале, и ши ламаз динарг аьлла, гуттар а чӀогӀа ду иза. Жоьжахате вообще хьо хьакхалур яц боху маьӀна ду иза. Дала хьуна хьарам йина боху маьӀна ду иза. «عالمين بها», ва и маьӀна, оцу дешан маьӀна девзаш долуш, хууш долуш. أي بمعناها، وهو, хӀун ду и маьӀна? «ما دلت عليه», оцу дашо тӀерисдинарг хила долу, «من العقائد المتعلقة بالله وبرسوله», АллахӀ Делаца, элчанца хӀоттийна хила долуш долу, Ӏакъидаш чулоцуш хила долуш долу, и маьӀна дара иза боху. «وصلى الله على سيدنا محمد», вай эла волчу вай Мухьаммадан Деле салават-салам маршалла хила, «كلما ذكره أي الله جل وعلا». «كلما ذكره أي الله جل وعلا», АллахӀ йогӀуш. «كلما ذكره», АллахӀ цо хьехор мел ду, «الذاكرون», и хьехочара. «وغفل عن ذكره أي ذكر الله الغافلون», гӀопал хилларш Дела хьехорах гӀопал мел бу. Даиман Делера салават-салам маршалла боху маьӀна ду иза. Делан лай шина хьолехь ву, я Дела хьехош ву, я гӀопал ву. «ويصح عود كل من الضميرين», и шиъ дамир яха мегаш ду, «إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم المختار النبي الأمي الخاتم». ТӀаккха: «وصلى الله على سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون», أي ذكر الذاكرون النبي صلى الله عليه وسلم. «وغفل عن ذكره», أي عن ذكر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الغافلون. Иштта цуьнга яхийта мегаш ду боху. «واختلف», хӀинца масъалат ду хьахдеш. ХӀинца ара «كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون». Инзар доккха Ӏадад ма дуй цигахь дерриг тӀаккха. «واختلف في من صلى بنحو هذه الصيغة». Яра санна долуш долу сигӀатца, тӀаккха «عدد ما في علم الله», масала. Иштта цхьа Ӏадад цкъа ахь ала а олий, хьо дуьнен мел долу Ӏадад чу а лоцуш. Масала, اللهم الصلاة الكمالية، اللهم صل وسلم وبارك سيدنا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق بكماله. Делан камалаташ вайна уьш мел ду ца хаьа, Делан шен камалаташ чаккхе йоцуш дуй, мел бара бу АллахӀ шен Ӏилманца цунна хаьа. ТӀаккха «عدد كمال الله» аьлча, «بالنسبة إلى علم الله» ду цигахь лууш дерг, «لا بالنسبة إلى علمنا». Инкарло йинчара оцу макъамехь, оцу барамехь салават диллар, тӀаккха, типа, вай Делан камалаташ «لا منتهى لها», чаккхе йоцуш ма ду аьллера, тӀаккха цигахь хӀунда олу аьлча, цигахь лууш деррига, Чаккхе йоцуш йолуш йолу Делан камалат чу уьш чаккхе йоцуш йолуш йолу АллахӀ Далла уьш хууш ду, церан барам чаккхе йоцуш хиларехь мел бу. Оццул барамехь чаккхе йоцуш АллахӀа элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салават-салам маршалла хийла бохург ду иза. ТӀаккха: واختلف في من صلى بنحو هذه الصيغة هل يحصل له ثواب بعدد ما ذكره. Ша дагардинчу барамехь оццул ял хир ю цуьнан, боху цо. عدد ما في علم الله. Делан маълумат чаккхе йоцуш ду, Далла хууш долуш долчу хӀуманан барамехь оццул ял хир ю цуьнан, масала. أو يحصل له ثواب واحد, я цхьа ял хир ю цуьнан. لكنه أعظم, делахь йоккха ю хьуна и ял, من ثواب الصلاة المجردة عن ذلك. И Ӏадад хьахош доцуш долуш долу салават дуй, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Цхьа Ӏадад доцуш, хӀума доцуш, просто салават дилли ахь. Цуьнан чулла йоккхох йолуш цхьа ял хир ю цуьнан, бохург ду иза. فذهب بعضهم إلى الأول, цхьаболчара хьалхалерниг хаьттина, بعدد ما ذكر له, цо хьахийна Ӏадад барамехь оццул ял хир ю аьлла цхьаболчара. وذهب المحققون إلى الثاني. Мухьаккъикъунаша, тӀаккха хилаф йолчу масъала тӀехь, хаза, тӀаккха дало ма-деззара далил хьа а дадой, шаьш далийна долуш долу далил далилца чӀагӀдеш, бакъо ваьллаш хила болуш болу мухьаккъикъун Ӏеламнаха шолгӀаниг хаьржина боху. Ял цхьаъ хир ю цуьнан, но йоккха хир ю цуьнан боху. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. Массо а Делан элчан асхьабаш Дела реза хила. المراد بالرضا лууш дерг Дела реза хила бохург ду, ридван хӀун ду? في حقه تعالى, АллахӀ Делан хьокъехь. الإنعام ду хьуна иза. Дала дика дойла царна, ниӀматаш лойла царна. أو إرادته, я Далла царна и дан лаар ду хьуна боху. فهو صفة فعل على الأول. Хьалхарчуьнга вай дуьстича, инӀам Делан афӀалашех болх бу, тӀаккха صفة فعل хуьлу иза. وصفة ذات хуьлу иза على الثاني. Ирадат ду, رضي الله, ай, Далла лаар царна дика дар. Ирадат иза من صفات الذات ду. صفة أزلية قائمة بذاته تعالى. ТӀаккха يتأتى بها تخصيص بعض الممكن ببعض ما يجوز عليه аьлла, вай масийттаза дийцина долуш долу таӀриф ду иза. وعن التابعين, шна а хуьлийла, لهم, элчанна асхьабашна тӀаьхьабаьхкинчарна, بإحسان, ийманца, диканца, إلى يوم الدين، أي يوم الجزاء, бекхам бечу дийне кхаччалца, къематде даллалц, الذي هو يوم القيامة, ша долу. Ихьсанаца царна тӀаьхьа мел боцучарна а хуьлийла АллахӀ Дела реза. والمراد بالإحسان лууш дерг هنا الإيمان ду хьуна. يعني والتابعين لهم في الإيمان. Ийманехь царна тӀаьхьа мел боцучарна а хуьлийла Дела реза. طائفة بعد طائفة. Цхьа тоба дӀаяьлча, важа тоба тӀаьхьа тӀейогӀуш, إلى قرب يوم الدين. قرب يوم الدين, къематде герга даллалц, и يوم الدين ца олуш, إلى قرب يوم الدين аьлла кху, хӀунда аьлла дуьйцур ду кху. فتدخل عصاة المؤمنين, тӀаккха Ӏеса муъминах оцу юккъе боьлху, хӀунда аьлча муъмининаш ма буй уьш Ӏеса белахь. لأنهم أحوج إلى الدعاء من غيرهم. Кхечарел сов тӀе Ӏаш бу уьш доӀане. Ӏеса верг доӀане кхин чӀогӀа хьашт ву Ӏеса воцчул. وإنما قدرنا قبل يوم الدين مضافا وهو قرب يوم الدين طائفة بعد طائفة إلى قرب يوم الدين аьлла. И хӀунда алийна ша боху? لما قدمناه, хьалха дарсехь дийцина долуш долчу хӀуманна дуьхьа, хӀун дара аьлча, من أن يوم القيامة, къематде, مبدأه, цуьнан дӀадоладалар, من النفخة الثانية долун дела. وأن المؤمنين يموتون بريح لينة, кӀеда махаца муъминаха къурб долчу хенахь, قرب يوم القيامة долчу хенахь кхерхар бу уьш, تهب عليهم قبل النفخة الأولى, хьалхара нафхат хилий хьалха, التي لا يموت بها إلا الكفار, бен ма лийр боцуш болу. فصار معنى قوله إلى يوم الدين бохучун, Санусичун деш маьӀна, тӀаккха إلى الزمن الذي تأتي فيه الريح اللينة, и кӀеда мох беана, бусулба нах Дала дӀакхалхабаллалц бо маьӀна хуьлу цуьнан бо, القريب من يوم الدين, ша герга хила долу. ТӀаьххьалерчу денна, къематденна ша герга хила долу. وسلام على المرسلين, Делера салам маршалла элчанашна хила, والحمد لله رب العالمين. Хастам бу Ӏаламаш кхоьллина, кхиош кхобуш волчу АллахӀ Далла, باطنا وظاهرا, дагаца а бу, дегӀан меженашца, маттаца а бу, أولا وآخرا, тӀаккха Хьалхенгахь, чаккхенгахь, массо а хенахь даимана Далла хастам бу. قال جامع هذا الشرح. Санусичо къамел чекхдели. ХӀара шархь гулдинчо боху, ومؤلفه، وفقه الله تعالى. Дала тавфикъ лойла цунна, وعفا عنهم بمنه, шен диканца Дала гечдойла, къинхетам бойла шех боху. هذا, хӀара, آخر ما يسره الله, АллахӀ Дала шена атта дина, тайсир дина, шен аьтто дина чаккхе ю хӀара боху, шархь чекхдели бохург ду иза. ذو العطايا الكبرى, иштта дела АллахӀ ву иза, даккхийчу диканаш шен да волу. ХӀун дара аьлча, Дала шена тӀаьххьара тайсир дина, атта динарг, من شرح العقيدة السنوسية, имам Санусичунна Ӏакъидатан шархь дара, المسماة, иштта Ӏакъидат ду иза, шен цӀе йолу, بأم البراهين аьлла, والصغرى аьлла, Уммул БарахӀина олу, Сугъра олу. جعله الله, и шен шархь дойла-кх, من خالص الأعمال, тӀаккха цӀена Делан дуьхьа даггарчу Ӏамалех. ونفع به, цуьнца пайда а бойла, في الحال والمآل, хӀинццехь чаккхенгахь, хӀинццехь чаккхенгахь, эхартахь шена пайда ло-кх цо, дуьнен чохь Ӏилма даржа а дарца, тӀаккха муъмин нахана хӀара боху дӀакхачарца. وأسأل من مكارم أخلاق من اطلع عليه. وأسأل من مكارم أخلاق من اطلع عليه. Ша дехар до боху, хаза сийлахь лакхара гӀиллакхаш доьхуш вара, من اطلع عليه. ТӀаккха лакхара гӀиллакхаш долуш болу нах буй, хӀара жайна тӀехьаьжнарш, шен жайни чу хьаьвсинарш бац цаьргара, أن ينظر بعين الرضا والصواب إليه. ТӀаккха реза хиларца, нийса ду аларца, реза хиларца, нийсонца, дикаллица оцу шен шарх чу хьовсар. فإني معترف بقصر الباع. Ша мукъарло деш ву хьуна, шен баӀ, шен Ӏилман мохь кӀеззиг бу-кх шен боху. ТӀаккха ша биттина когаш, ша йиттина лараш, тӀаккха Ӏилмангахь кӀеззиг ду аьлла, тавадуӀ гучудоккхуш вара. وقلة البضاعة والاطلاع. ТӀаккха البضاعة العلمية, мохь буй шегахь, мохь Ӏилманна кӀеззиг ду хьуна, кӀеззиг жайнаш чу хьаьвсина ву хьуна ша боху, хӀокхо и бохуш хилча, вай хӀун дан деза? وما أبرئ نفسي, шен дегӀ кӀелхьардоккхуш ма вац ша, إنني بشر, дегӀ ма ду ша. أسهو وأخطئ, вицлуш, галволуш, ما لم يحمني القدر, Делан къадаро ша ларвина вацахь. وقد طالعت عليه عدة من كتب الفن. ТӀаккха оцу шен шархь дуй, ша дечу заман чохь ша муталаӀа деш, ша хьожуш, ша муражаӀа деш, тӀаккха масийтта шархь жайна дара хьуна боху хӀокху Ӏакъидат фаннера. منها, царех, شرح المصنف, мусаннифи шархь ду, имам Санусичун шен шархь ма дуй. واخترته منها, оцу кутубашех иза а дара хьуна ша хаьржинарг боху. ووافق الفراغ, тӀаккха, ووافق الفراغ, и чекхвалар дуй, паргӀатвалар нисдели хьуна, من تبييضه, тӀаккха цкъа дуьххьара шен тасвид олу цара, черновик тӀехь яза а дина, юха черновик тӀера юха хьаяздар дуй цунах, табйид олу цара, переписать деш. يوم الاثنين, оршот дийнахь, 12 ربيع الأنور. РабиӀул-Аввал ца олуш, РабиӀул-Анвар аьлла цо. Пайхамар дуьнен чу ваьлча 12-гӀачу Ӏуьйранна, هو يوم مولده الشريف عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. ТӀаккха Делан элча дуьнен чу ваьлча, РабиӀул-Аввал беттан 12-гӀачу дийнахь, 1342-гӀа хиджри терахьца, хӀара жайна хьаяздина велира ша боху. 42 و300 وألف. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد. Делера салават, салам, маршалла хуьлда вайн эла волчу Мухьаммадна, خاتم النبيين, Дала массо а пайхамарш мухӀар тухуш ваийтина волу, وعلى آله, цуьнан доьзалшна, وصحبه, асхьабашна, والتابعين, ийман чохь царна тӀаьхьа мел баьллачарна, أجمعين, вайна массарна. وآخر دعوانا, вайн тӀаьххьара доӀа, أن الحمد لله رب العالمين ду.